einhvernig sterkur sigur á afturendingu eftir svona smá basl, svona fyrsta kortið 20 minnurnar. Hvernig leist þér á leikinn? Ég segi það, áriður virkilega ánægð með bara drengin í dag, frábær liðsheild og byrjunum jú erfið, Pálmar var frábær í byrjun og hann var okkur bara erfið og varði hérna tvö víti og meira til og var frábær bara. Hyggst í byrjun en við heldum áfram að hættum ekki og hérna ánægð með tempó í leiknum og hraðaflöpin í fyrirhálfleik og veist, við vorum alltaf að spila í fyrradag og hvernig komum í leikinn hérna virkilega ánægð með. Það kom inn tvö mörg á hvort lið eftir fyrstu tímyndnar og þetta en barátta var það mikil og þetta var barátuleikur og mikill karakter. Já, þú sé, kannski báðu markmenn að verja, Kokki var líka að verja okkur og Pálmar var að verja líka mikið í byrjun. Hann var kannski lítið skor og sama skapi, þú veist, tók smá tíma að finna rytman svona í sókninni líka og hérna. Og svona hægt og róla, það náðu við að hrista af okkur og svona seinna hálfleikurinn fannst mér líka bara frábært. Þið eru svona skrifin eftir fyrsta stundarfjórðingin kannski, hvað fyrir að smetla til að koma okkur fram? Við förum að nýta færi bútur skilur og hérna fá aðeins meiri ritma og fá aðeins hérna fleiri hraðar upp hægt og róla og aukum aðeins tempóið og þá fá við svona auðvitað mörkin. Það sama skapið, það er bara að muna mikið, þú eru að nýta færin, þá séu hérna fljótur að koma er í gang. Komið sterkir inn og seinni hálfleiknum skorið fyrstu tvö mörkin og það var orðið fimm marka munur og ja svona andinn kominn virkilega í gang þegar strákan. Já já eins og við séu við heldum bara áfram okkar systemi okkar konsepti og keyrum bara okkar konsept 60 mínútur og við höfum ekkert að panika þá eitthvað móti blási og eitthvað skot klikkið eitthvað við höldum bara áfram við erum mikið sjálfstraust og hérna þeir sem kom inn á bekknum kom allir með eitthvað í púkið og allir að hjálpa til og allir að hérna Já, legg inn í þetta og það munar mikið að fá ferska menn á bekknum og sem koma og hjálpa. Og við sýndum það í dag að við erum með frábæra liðsheild. Mikilvægur sigur í dag og svo í fyrra dag og svo er leikur á laugardag, þetta hlýtur að, já, þetta hlýtur að vera lúin bein í strákunum. Já, næsti leikur er gerum á þriðjudag, þetta er bara, þetta er lengsta pása sem við fengið bara hérna síðan að landsliðspása var. Maður hreinlega veit ekki hvað maður á að gera af sér, sko, og hérna það þarf hann ekki að fara eitthvað skoða jólagjafir og jólakortin, ja. En þetta er lengsta pásið sem við á núna, það er ekki leikur fyrir þriðjudaginn, en tveir mikilvæga leikir eftir, FH í deild og IR í bikar, og þú veist, við erum ekki búin að gera þetta ennþá, við erum að klára þessa menn fram að jólum. En það hlýtur að vera erfitt með menn svona alveg örg að vera búnir á því og já, reyna að forðast meðsli. Jú, og það hjálpar ekki til þegar þetta er sett svona upp að hérna að fá eitt dag á milli hérna leikir. Það er fáránlegt að við erum að reyna að auka gæðin hérna í deildinu og fá meiri fagmennsku í þetta og við erum alltaf búin að spila 24 leiki og ég held sem bara að spila jafnmarga ef ekki fleiri leiki en kýl frá og tökum frá 9. september í deild og Evrópukeppni og bjóðu okkur upp á það að fá eitt dag á milli leikja. Það er bara við þurfum að fá meiri fagmennsku í deildinu en það og það er alltaf bara, þetta tekur mikið á strákana sjálfsög og þessi törn er búin að kosta mikið og þannig að við þurfum að klára þessu tvo leiki en svo eru margir leikmenn sem þurfum að langa pásu til að ná sér eftir þetta. Eða er kannski þá heppnin með það þannigin alvarleg meiðsli og líkur bara með okkur? Já, heppnin og ekki heppnin, við stöðum jú líka og sama skapi að þú nota fleiri leikmenn að hann dreifist álega betur og þá hérna þá heldur við frekar ferskur, þannig að það er líka skiptamáli. En þeir eru góður önni núna og það þarf að halda þessu við? Það er alltaf áfram, FH á þriðjudaginn og víst, við erum bara að taka þess að 24 leiki allir þannig að það er bara næsti leikur og einn leikur í einu og það er við breytum því ekki núna. Fókus er á leikina á þriðjudaginn og undirbúum okkur vel fyrir hann. Takkilega.